yes to life, Holmes. You gotta say yes to life. I need a secret code. Okay, it's okay. I got this. I see lots of liquor, roll one to the face. I be all alone cause I need so much space. Wish I could disappear without a trace. Wish I
해주시기 바랍니다. 자, 다시 한번 안내 말씀드리겠습니다. 금요일 밤 11시부터 내일 아침 7시까지는 정숙 시간입니다. 농장으로 인한 각종 소음을 자제해 주시기 바라고요. 밤 10시 이후부터는 텐트 밖에 있는 외국인 블록한 브루투스는 꼭 꺼주시고요. 밤 10시 이후 차량 이동이 불가하고 참고하시기 바랍니다. 지금 갑자기 날씨가 추워지는 관계로 일산화탄소 중독사와 관련해서 우리 캠핑님들의 안전한 캠핑을 위해서 밀폐된 공간 내에서 화로 사용 및 가스 사용을 가급적 끊어주시고요. 환기를 자주 시키시기 바랍니다. 그리고 한 번 더 강조드리겠습니다. 장작불 사용하시는 분들 화기 주변을 나적 정리하시고 화재와 특별히 신경 쓰시는 부분 다시 한번 강조 말씀드립니다. 자, 우리 모두의 안전하고 즐거운 캠핑을 위해서 서로 협조를 해주시면 감사하겠습니다. 자, 행복하고 편안한 밤 되시기 바랍니다. 고맙습니다. Losing touch, long legs bend at the knee. How your eyes betray what you think of me. They're telling me that I should leave. My God, lose tight. It's so in mind. It gives me something real and something to believe.